Ал-Имаму Малик жив вукӀарав жинца динияб гӀелму кӀуду гьабулевлъун рагӀа-ракьаналде щун. ХӀадис бицизе жиндие букьидал, какиги чурун, берцинаб ретӀелги ретӀун, мегежги ххан, берцинаб махӀги гьабун чӀуланила жив, цингиха хӀадис бицизе адабияб куцалъ аварагасда цеве, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цеве жив вуго гӀадинан. Гъосде абидал гъолъул хӀакъалъулъ гъос абунила: «أحب, дие бокьула, أن أعظم حديث رسول الله саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис кӀуду гьабизе жиндие бокьулин», – абун. Гьаб нилъее мисал буго. Гьелъ нилъее рекъула ружакъа къуялъ букьа-букьараб, цинги скотчалги рукӀун, клеялги рукӀун ругел хӀалалъ тӀехь бихъ-бихъун тезе, бищун нижер керен турулеб жо бу, хасго мавлид ахӀулел чагӀазул букӀула цо походный книжка тӀутӀурараб, хъухъураб тӀажу кквечӀ. Авараг веццун кӀуду кив гъос гьавулев, гьагъаб книжкаялда тӀажу ккун бажаруларев чияс. Ай, мавлид муцӀги бачӀун цо жо гьабулевилан кӀигуруних. Цо гьабулевилан кӀигуруг, гьелъ гъодинаб жо нуеца биччаге. КӀиабилевги, дарсиде рачӀулел заманаялъ мадрасабахъ мутагӀилзаби рачӀула цебе ккара-ккарабги ретӀун. ЧӀикӀа ругеб мачанги неца мутагӀилзабазе дирго гъоркьа бугеб ретӀел бихьизабуна, дир нижний бельё лъикӀаб бугин нужер верхниялдасаги инамха. Гьединги бейлищха? Бегьуларо. Классалъ жан рачӀулеб махалъ киналго студентазул цоцазда релълъараб гьечӀониги, цо кьералъулгӀаги букӀине бегьунгутӀи бугеби? ГьечӀеблъидал. Амма нижеда лъала, кинавниги гьагъав мутагӀил бахӀарав гьавулеб махалъ дун щванщинаб бакӀалда ретӀун касуна жоги вукӀан. БахӀаралъул къимат гьабулеб бугъос, бахӀарав гьавулев сурдуялъулги, аварагасдасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасаги, аварагасул хӀадисалдасаги данде ккули? Кколарелъидал, цинги авараг вукьулин аби хӀакъикъияб букӀинищ? Гьебги лъазе ккол. Нужедаги гьелихьиларищха, нужги рукӀунатла чанги банкетный залахъ устулал нахъал гӀодов кӀараб махалъ. Гьав, бахӀарав гьавулев къуялъ гӀадин вукӀизе ккеларищ гъов каласала дарсиде? Ккелия ккелари? Асул бахӀараласа дагьабищ буго Къуранги хӀадисги гьечӀелъидал?